Yo. Phalaphala ya mafhungo maḓifha, Phalaphala 1 kha vese fhedzisela ḓo takuwa roṱhe ra ima ra kona u wana thabelo. Yesu ndi dzina ḽavhuḓi ḽa Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Yesu Kristo ro kuvhangana phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau matsheloni. Bvisa mashangoni manzhi o fhambananaho. Vha ri tshimbidza nga tshilidzi tshau tshihulu. Vha ri milenzheni yau nga ano matsheloni. Khosi ya u luga, khosi ya tshilidzi. Ndi fhano ro no swa nga ngudo dza Sunday school yau Baba. Ro u pfa Mudzimu wanga iwe tshifhe washu wa lini na lini. Ndi fhano milenzheni yau. Ro ḓa ro kuvhangana ro rali ro ḓisa dzimbilu fhedzi. Ahuna na tshithihi tshe ra ḓela tshone ro ḓo pfa iwe u tshi amba na riṋe. Ro ḓisa dzimbilu dzashu phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau ro dzi adza. Ri humbela uri iwe ri vule ri u pfe nga kupfele kwone, ri u vhone nga kuvhonele kwone. Mudzimu wanga ri ṱalukanye nga dzimbilu dzashu. Vhaṅwe vha a lwala Mudzimu wanga. Vha fhodze malwadze musi u sa athu no itwa na tshithu na tshithihi. Thaidzo dzoṱhe dzi ruliwe, zwivhi zwi hangwelwe, na vhukhethwa vhu wanale, na maanḓa a Muya Mukhethwa. Mudzimu wanga na riṋe ri no rabelela uri lugise ri lwendoni lwa u ya muḓini wa u rali uri roṱhe ri tshimbile ri wanane ri dovhe ri wanane nga u rali ri vhonane ro ima phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau ri tshi u renda Mudzimu wanga ri itele tshilidzi vhunga wo no ḓi tshi ita tsha u ri kuvhanganya. Ri a u livhuwa Baba, ri a tenda uri zwinzhi u ḓo zwi ita dzinani ḽau Jesu ri a livhuwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha matsheloni a ḓuvha heḽi. Tshivhidzo na vhaeni vhoṱhe vhane vha vha fhano kha matsheloni ano vha lumelisiwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha zwoṱhe. Ri na vhaeni vhukati ha vhoriṋe vhane ḽi tou vha ḓuvha ḽavho ḽa u thoma vha fhano. Ri ḓo vha lumelisa nga nḓila yo fanelaho. Ri na Vho Misisi Violet Nemuṱanzhela vha ḓo ima tshivhidzo tshi vha ṱanganedze tshi vha lumelise dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Vho ṱanganedzea fhano kha Ivangeli Tshiombo, kha vha vhofholowe vha dzulisee. Ri na Vho Mesene Mukula ha Khakhi, ri ḓo humela vhaine ri vha ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vho ṱanganedziwa fhano Tshiombo kha Ivangeli, kha vha ḓifhelwe na riṋe. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽihulwane ḽa dzigurupu, ro ṱangana dzi branch dzo vhuya dzoṱhe. Ri na Vho Mrs D W Moagi. Haleluya. Vho ṱanganedzea, kha vha vhofholowe vha ḓifhelwe na riṋe. Ri na Vho Mrs Makhwanya Thilivhali. Haleluya. Ro vha ṱanganedza dzinani ḽa Yesu Kristo, kha vha vhofholowe vha ḓifhelwe nga Ivangeli. Ivangeli ndi ya vhathu vhoṱhe. Ivangeli ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Ri na Vho Mrs Nemalamangwa Salvina. Haleluya. Ro vha ṱanganedza, kha vha dzulisee. Ri na Vho Mrs Masikwa Mashudu. Haleluya. Ḓuvha ḽa vhuḓi vha fhano kha Ivangeli. Ri na Vho Mrs Ratombo Mukondeleli. Haleluya. Kha vha dzulisee vha vhofholowe ṋamusi vha kha Ivangeli fhano Tshiombo. Ri na Vho Mrs Ratombo Tshimangadzo. Haleluya. Ri na ṅwana Ratombo Mulalo, na ene ri khou mu ṱanganedza dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ri na ṅwana Ratombo Dakalo. Haleluya. O ṱanganedzea, kha dzulisee. Haleluya. Ri na Vho Mrs Khangale Khumbelo. Haleluya. Vho ṱanganedzea dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ri khou pfa ri khou livhuwa vhukuma hafha. Hu na muṱa une ra tea u ṱanganedza, une wa vha kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi u fhano. Ndi muṱa wa ndi khotsimunene kha vhafunzi. Ndi muṱa wa wa Kutama une wo ḓa fhano na ri ḓo vha humbela vha ime ri vha ṱanganedze na vhana. Haleluya. Haleluya. Ndi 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 khotsimunene angeni zwino o ḓa hone hayani ha hawe. Ndi zwavhuḓi a vhe na mukovhe kha nḓila yo ya hayani. Ri khou ṱanganedza muṱa wa Kutama na vhana kha matsheloni a ḓuvha heḽi. Vhofholowani ni ḓifheliwe, ivangeli ndi ya vhathu vhoṱhe. No swika hafha, no swika hayani. Haleluya. Musi muthu a mushumoni ri ḓo mu shotha, mara musi o vhofholowa kha vhe fhano. Haleluya. Ndi ḓuvha ḽavhuḓi. Hu nga ḓi vha hu na vhaṅwe vhaeni vhane vha nga vha vho ri u swika vha sa ḓivhe zwo ri vha tea u tou edzisa hani kana vhadikoni vha songo swika khavho. Ra ḓo humbela ngo ḓiṱukufhadza vha ime ri vha ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Hu nga ḓi vha khamusi na muṅwe o salelaho kana vho ḓa nga murahu. Haleluya! Ri khou livhuwa tshivhidzi tsha Mudzimu kha matsheloni a ḓuvha heḽi. Luambo lwa fhano lune ra lu shumisa ri bvumela amen. Ri bvumela nga amen. Hu tshi vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu, amen. Hezwi u tshi ri amen u khou ḽa. Arali u na vhulwadze vhu khou wa, u na thaidzo i khou dzudzana. Ndi uri ndi lwone luambo lwa fhano. Tshi ri bolani vho vha na lwavho bolani. Zwisevhesevhe ndi vha na lwavho vho. Lwa fhano ndi amen. Haleluya. Ri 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 khou livhuwa. Ri ḓo ṱanganedzana nga dzi branch. Ri ḓo humbela bende mutale ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Bende mutale, bende mutale ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Bende mutale ri khou vha ṱanganedza fhano ṋamusi ndi ḓuvha ḽihulwane ḽa dzigurupu. Ri ḓo humbela vhurivhuri, vhurivhuri ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Vhurivhuri, haleluya. Vho ṱanganedziwa kha vha ḓifhelwe na riṋe vha vhofholowe. Ro livhuwa kha vha dzule fhasi. Ri ḓo humbela mapate, mapate ime ri ṱanganedze mapate, mapate. Haleluya. Mapate ro vha ṱanganedza fhano Tshilongo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ḓo humbela mahonisi, mahonisi ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Mahonisi, mahonisi. Haleluya. Mahonisi vho ṱanganedziwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Mulovha ro vha ri navho hangeini Tsani. Haleluya. Ehe, ri ḓo humbela Tshidzivhe ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Tshidzivhe, Tshidzivhe, Tshidzivhe. Haleluya. Ri khou vha ṱanganedza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha vha dzulisee vha ḓifhelwe na riṋe. Shandima, Shandima. Tshandima, ime ri ṱanganedze dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya! Tshandima yo ṱanganedziwa ṋamusi kha ḓuvha ḽihulwane ḽa dzigurupu, kha vha dzulisee. Haleluya! Ri ḓo humbela vha no kereka fhano hayani Tshiombo vha ime ri vha ṱanganedze kha ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa dzigurupu. Haleluya! Tshiombo. Haleluya. Ee, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha no kereka fhano hayani vha Tshongo vho ṱanganedzea. Ndi ḓuvha ḽihulwane ḽa dakalo ḽa vhoriṋe ḽine ra vha ro vhuya roṱhe ro kuvhangana. Haleluya. Ee, ri khou livhuwa ri livhuwa na mushumo we wa vha hone mulovha ngei Itsani. Haleluya. Mushumo muhulwane nga nḓila ye attendance yayo ya vha hone wo vha u tshi ri u sedza arali ho vho tou vhala tshiṅwe tshifhinga wo vha u tshi nga pfuka vhathu nga u ḓala. Haleluya. Ho vha hu na vhathu vhanzhi vhane Haleluya. Ehe, zwino ndi sa phanḓa na heyi ripoto ya Tsani Luvhimbi. Haleluya. Luvhimbi, haleluya. Luvhimbi. Haleluya. Haleluya. Vho ṱanganedziwa ndi hayani yavho fhano matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha vha ḓifhelwe na riṋe. Ndi ra ri hangei Tsani vhe vha ṅwalisa uri vho fhola o vha muthu muthihi. Zwe ra vha rwela zwone ndi hezwi hangei Tsani ho yo vhofhololwa nngu dza khotsi kha mihungo ya Sathane. Ehe, vhe vha hangwelwa zwivhi, haleluya, vhe vha bebwa hafhu, haleluya, o vha muthu muthihi. Amen. Amen. Ri khou livhuwa yo vha i cottage meeting yashu ya vhuvhili. Ro ri u bva tshiṱereke nga Ḽavhuraru ha Ṋeṱangaeni ra vha ri khou livha Itsani. Dzi vho dzhena na vhukati ha vhege hafha nga Ḽavhuraru. Tshifhinga tsho fhela. Vhege ino dzi 22 na dzi 23 ri ḓo vha ri fhasi mapate angei. Haleluya. U bva mapate nga dzi 29 na dzi 30 ri ḓo vha ri nṱha hafha makwarani. Makwarani u wela kha tshidzivhe. Haleluya. Tshidimela tshi ḓa tsho ima hanefhaḽa tsha ivangeli. Haleluya. U bva hafho ndi uḽa Ṅwedzi u no khou tevhela wa September, une hoyu ṅwedzi woṱhe ndi ḓo vha wa mashamba ngei. U tshi khou ri Ḽavhuṱanu, Mugivhela, Swondaha, Ḽavhuṱanu, Mugivhela, Swondaha, vhege iṅwe na iṅwe for 4 weeks. Haleluya! Ndi hangei hu tshi khou wa kholomo vhege iṅwe na iṅwe. Haleluya! Ehe. Ri na thabelo ya Ḽavhuraru fhano kerekeni nga 9 o'clock u swika 4 o'clock mathabama. Ndi thabelo ya muthu muṅwe na muṅwe. Vha, vha, vha swika vha ḓo vhona zwimangadzo. Hu khou itea zwimangadzo nga maanḓa hafha nḓuni ya Mudzimu. Zwino na thabelo yeneyo 9 o'clock to 4 o'clock. Ri na dzigurupu ṋamusi nga murahu ha sevisi ya zwino nga matsheloni. Haleluya! Vha zwi ḓivha zwori dzigurupu dzoṱhe dzi vha dzi khou tamba. Hu na gurupu khulwane, hu na gurupu dza vhafumakadzi, hu na gurupu dza vhakalaha, dzoṱhe dzi vha dzi khou tamba kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Haleluya! Ri ḓo ri nga murahu ha dzigurupu vha no kereka fhano Ee, vhane vha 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 tshi khou kereka fhano Tshiombo, vha, vha ri sali nyana, hu na fhungo ḽine vha tea u ḽi wana. Haleluya! Ehe, ri uh, khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha, kha, kha zwoṱhe. Eh, tshino ndi tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Haleluya! Nḓivhadzo yo thoma ndi ya uri kha ri rabelise u bvela phanḓa ha ivangeli. Haleluya! Eh, i tevhelaho ndi ya uri kha ri rabelise vhaivaneli vhashu vhane ra vha funa, the chairman, the president, the overseer of the Apostolic Faith Mission of Africa, vhaingameli vhashu Vho C. Nyathi na muṱa wavho. Haleluya! Ehe, ndi vhone vho faraho thotshi ya lwendo. Haleluya! Kha ri vha rabelise misi yoṱhe. Ri rabelise na bodo dzoṱhe, bodo ya Zimbabwe, Bodo ya South Africa, bodo ya Botswana, bodo ya Malawi, bodo ya Mozambique na iḽa iṅwe ya Australasia. Kha ndi Vho Aroni na Vho Uri vha tshifhinga tshino. Kha ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe. Haleluya! Ri rabelise vhafunzi vha Venḓa, vhafunzi vhashu Vho Mpfuni na muṱa wavho. Haleluya! Ri si hangwe tshanḓa tsha vhafunzi, vhafunzi vha Govha ḽa Tshivhase. Vhafunzi vha tshivhidzo tsha Tshiongo, vhafunzi vhashu vho kutama na muṱa wavho. Haleluya! Ee, ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe, mushumo we vha u hwala ndi muhulwane. Haleluya! Ee, ri rabelise vhashumi vhoṱhe nga ngomu nḓuni ya Mudzimu, vhadikoni, vhatshumaeli, dzi Sunday school teachers, Vhaimeleli na riṋe roṱhe sa tshivhidzo ri rabelisane. Haleluya! Mushumo hoyo ri tea u fhaṱutshela. Ee, ri ro kuvhangana ri vhanzhi nga maanḓa. Ee, dzharaṱa ya Mudzimu i nyaga uri ri vhulunge muya wa Mudzimu khayo. Ri tshi bvela nnḓa ri songo vha vhathu vhane vha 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 phosho. Ri vhathu vha evangeli vho kutala, ndi vhathu vhane na musi vho dzula vha si nga si pfe unga vha khou amba vha tshi khou ḓi amba. Ri tshi vha ri khou dzeula ipfi ḽa Mudzimu. Vho dzula nga u tou ralo vha songo tendela muvhili wa neta vha eḓela. Vha songo eḓela vha tshi pfa u tshi nga u khou neta kha vha ime vha pfe zwine zwa bva hafha ḓafulani. Haleluya! Ri ri tou zwondolola vhafunzi vho imaho ri bvumele nga amen. Ri ḓo vha ri khou ḽa. Khou lavhelela tshumelo yavhuḓi nga maanḓa kha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. A hu na no ṱuwa a si na phaṱhutshedzo. Mudzimu a fhaṱutshedze arali hu na zwiṅwe zwo salelaho, tshivhidzo tshi ḓo ḓivhadzwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Ri sia tshumelo ya Mudzimu kha Muya Mukhethwa. Amen. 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 Yesu ri a livhuwa baba ri a livhuwa Yesu wanga ri a livhuwa baba ri vhukati hashu nga ndo matshelo ro kuvhangana Yesu wanga na lushaka lwa vharema Yesu wanga baba ri kuvhangana ro kuvhangana Yesu wanga ro kuvhangana baba nga ndo matshelo ro kuvhangana Mudzimu wanga na kuvhangana bva shango ḽoṱhe ro ḓa baba ro lugisa baba Yesu wanga ro ḓa Mudzimu wanga ro ḓa Yesu wanga ri lugise ro ḓa baba baba vha ḓa nga ndo matshelo na mafuna luamba lwanu baba vhaṅwe vha ya thoma swika Mudzimu wanga kha ino nnḓu vho ḓa Yesu wanga vhaṅwe vha lavhelwa zwinzhi baba vhaṅwe vha lavhela nga zwivhi vhaṅwe vha lavhela nga malwadze vhaṅwe nga dzithaidzo nda ndi tshi ri nga madekwana baba ra vha masharu baba ra vha iteliwa tshilidzi musi a tshi ḓa nga kwa Yesu wanga wa munanga nga ndo matsheloni musi a tshi vula bugu ya ya mulayo baba ri vule dzinḓevhe Yesu wanga ri pfe luambo lwaṋu Yesu wanga na luambele kwawe Yesu wanga vha sathu hangula zwivhi ndi vha hangula zwivhi vhane vha lwala Yesu wanga ndi vha fhodze dzithaidzo Mudzimu wanga nga ndo matsheloni dzoṱhe dzi sale fhano ho Yesu wanga vhaṅwe vha ḓa Mudzimu wanga vha na gidima vha balelwa mara fulufhelo ḽavho Mudzimu wanga ḽa sala kha inwi nda ndi tshi ri nga ndo matshelo nda pfesa Yesu ḽi tshi amba zwo ntshimbilela Mudzimu wanga ndi ri kha khwine o Yesu wanga nda ndi shumbela baba kha ri zwililo Mudzimu wanga zwine zwa ḓo rabelwa ngalo matshelo kha ino nnḓu Mudzimu wanga songo vha na mutshelo ḓo vha sina phaṱhutshedzo musi ipfi ḽa baba ḽi tshi bva ḽi ḓolise ndi ṱaṱulule Mudzimu wanga lulimi lwa muthu waṋu baba amba Mudzimu wanga ndi garante na nṋe Mudzimu wanga ndi yo ita Mudzimu wanga zwine ipfi ḽaṋu ḽa amba ndi a humbela Yesu wanga Mudzimu wanga vhona ndo ṱhonifha Mudzimu wanga uri vha vhukati hashu ri itele zwimangadzo Mudzimu wanga na zwimangadzo unga ndo fulufhedzisa baba ipfini ḽaṋu ndi a humbela Yesu wanga ndi tshi zwi ḓivha zwori ndo pfa ndo zwi ita nga Yesu Kristo wa fha vhone kumbe u sikale ndi a livhuwa amen. Haleluya. Esa Xikwembu xi nga hi hlayisa ku hi fika evuxeni lowu. Haleluya. Rhandza ku xi khensa swinene. Maxaka man'wanyana a ma pfukani van'wani va le xibedhlele. Kambe hina loko hi kotile ku nyikiwa nkarhi lowuwani hi ta hi ta tshama lawani. A hi ku tekele enhlokweni swinene. A ho endla leswinene ku tikuma hi ri laha. Vo tala va le ku gomeleni swibedhlele, vo tala van'wani va hundzile misaveni namuntlha. Tintangha ta hina tintangha ta n'wina. Se hi khensa Xikwembu eka mixo lowu. Sweswi hi nghena timhakeni a hi ya hlaya ka Vaheveru 13 verse 8. Ro thoma nga uri ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu ri khou livhuwa u vusiwa mashaka ashu vhaṅwe vha vha khou vusiwa fhedzi riṋe ro vuswa nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ra 13. Kha Vhaheberu 13 verse 8. Vhaheberu 13 verse 8. Kombela va nga na xichangani va hi ta yena. Nga Tshivenḓa i vhalea nga heyi nḓila. Yesu Kristo u ḓivha ene, ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Xichangani va hi ta yena. Vhaheberu 13 verse 8. Yesu Kristo i wun'we, hambi tolo, hambi namuntlha ni laha ku nga heriki. Haleluya. A swi twa laha vanhu ku Yesu Kreste i wun'we ntsena. Hambi tolo, hambi namuntlha, na ku yisa hi laha ku nga heriki. Haleluya. Va ri khou zwi pfa zwa uri Yesu Kristo u ḓivha ene, ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Yoloye a hi swi tiva ku Yesu Kreste i mani. Yoloye a a ka ha ri Jehovha khale. Hi swi tivile loko va vulavula hi timhaka ta ku minkarhini ya khale loko munhu a dyohile a a teka swifuyo a ya endla gandzelo a kota ku rivaleriwa swidyoho. Haleluya. Va ri Yesu Kristo one ri mu ḓivhaho, ri mu ḓivhaho a tshi kha ḓi vha ṱaḓulu ndi ene Yesu Kristo na zwino. Vha ri ro zwi pfa uri zwa uri kale musi muthu a tshi o tshinya o vha a tshi a ṋekedza zwidzimu. Haleluya. Se Xikwembu xi swi vona ku hayi hi ku van'wanyana va hava swifuwo, van'wani va hava matuva, van'wani va hava yini. Ivi Yesu Kreste a ku yena u fanele a ta ta misaveni a ta vona e xiyimo lexi nga kona misaveni ku xi njhani. Vha ri ṱaḓulu ḽa zwi vhona zwa uri vhaṅwe a vha na zwifuwo, vhaṅwe a vha na dzimbudzi na dzikholomo na maivha. Yesu Kristo a nanga ene muṋe uri nṋe ndi ḓo ya ndi yo vha fela. Haleluya. Amen. Ivi a chika a tswariwa a va kwala misaveni a vona swilo hinkwaswo leswi endliwaka la misaveni. A swi vona ku xiyimo xa misava xa tika. Ku na swisiwana leswi a swi ri hava timbuti swi ri hava tihomu. Na ku hleketa n'wansati luwa wa muoswi loyi a khomiwile va ku a dlayiwe. Hi ku a ri hava lexi a ta pfumela hi xona. Ma swi vona a ku kumeka tintswalo hikwalaho ka Yesu Kreste. Haleluya. Vha ri Yesu Kristo o tsa bva ṱaḓulu a ḓa a begwa, a ḓa a tshila shangoni. Vhutshilo ha shangoni a vhu ḓivha. A zwi ḓivha zwa uri hu na vhane vha vha na zwavho, hu na vha si na vha zwisiwana. Vha ri ni a zwi humbula mufumakadzi uḽa wa khombo wa wana a khou ita mufhongo tshi pfi kha vhulawe. Se hikwalaho loko Yesu Kreste a nga ri kona n'wansati luya a fanele a dlayiwile. Se varhandziwa a hi khenseni Xikwembu Tata wa Hosi ya hina Yesu Kreste loyi a nga hi nyika Kreste leswaku a ta va gandzelo ra hina hinkwenu. Vha ri arali Yesu Kristo o vha a siho, mufumakadzi houḽani o ḓo vha o kanḓwa nga matombo a fa. Vha ri vhathu vha hashu vhafunwa, kha ri livhuwe Mudzimu nga Yesu Kristo ane a vha tshipfumelo tshashu. Se ni rhandza ku khensa Xikwembu hi sweswo vazalwana a hi yeni hi ya pfula ka ka Marka 16. Vha ri ri livhuwa Mudzimu nga zwezwo, kha ri vule buguni ya Marko 16. Marko 16 verse 15. Amba navho a ri, Yani mashangoni yoṱhe, ni huwelele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Verse 15. Kutani a ku ka vona, Yanani misaveni hinkwayo, mi ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli. La nga ta pfumela kutani a khuvuriwa u ta hlayiseka, kambe la nga pfumeriki u ta avanyisiwa. Haleluya. Amen. Ma swi twa mhaka leyiwani ya ku Yesu Kreste loko a tile laha misaveni a vona xiyimo lexi a swi vona ku se sweswi ni tlhelela ku tilweni xiyimo ni xi vonile xa misava. Se sweswiwani no fanele ni byela vadyondzisiwa va va mina ku a va yi misaveni. Vha yo tshila lwa lini na lini. Vha ri zwi kha riṋe uri ri khou nanga u fa lwa lini na lini na kana u tshidzwa kha ḽine ra dovha ra yo tshila kha ḽi ḓaho lwa lini na lini. Veri Yesu Kreste hi yena lowu a ri kona tolo, a ri kona na namuntlha, u ta yisa laha hi laha ku nga heriki. Veri Yesu Kreste i hosi mazavana. Hi vona hi vafana vanharhu, Xadraka na Mixaka na Abednego, a va pfumelangi ku gandzela Xikwembu xa Nebukadnezar. Nebukadnezar loko a ri kona lahaya, a ku lava matiko hinkwawo va ta va ta khongela Xikwembu xa mina xa xifanyiso. Vha ri khou vhona hafhaḽani nga vhaṱhannga vhararu vhe vha hana u rabela tshifanyiso tsha Nebukadnezara. Vha ri a vha ngo tenda u tshi rabela ngauri vha vho fulufhela Mudzimu wavho. Ku fikelela laha wa Nebukadnezar a kwata swinene, a ku ri na vahlohloteli la a va va pipa vafana lava, va fika va va pipa va ku wena Nebukadnezar ku na majaha manharhu a va pfumele ku khidzamela xifaniso xa wena, se majaha lama manharhu hi lavaya. Se Nebukadnezar a va vitana a ku vo n'wina Xadraka na Mixaka na Abednego, mi ala ku gandzela xifaniso xa mina, n'wina Xikwembu hi xihi? A ku Xikwembu hi xihi lexi nga ta mi lamulela mavokweni ya mina? Vho ri ho vha na dzipimpi dze dza dza pimpa uri hu na vhaṱhannga vhararu vhane a vha tendi u rabela tshifanyiso tsha iwe khosi tshe wa tshi vhea uri nnyi na nnyi musi a tshi pfa zwililaho zwi tshi ḽa a tshi gwadamela. Vha ri Nebukadnezara a vhidza vhaṱhannga vhararu uri vhaṱhannga vhararu ndi tshi ano u rabela tshifanyiso tshanga, ndi ufhio muṅwe mudzimu we na themba ene? Ngauri vha vho themba Mudzimu wa ṱaḓulu. Halleluya. A ku ku hava Xikwembu lexi xi nga ta ku lamulela emavokweni ya mina. Veri mongo wa yena wu misukala hi ku kwata, va ku a ku ya tshiveriwa khele ra mbilu, wu hlanganyetiwa, wu hlanganyetiwa madidzanda lamakulukumba, va ku majaha lawaya ma fanele ma khomiwa ma hoxiwa ma fa ma twa hosi. Vha ri o amba zwa uri a huna mudzimu muṅwe ane a ḓo ni lamulela zwanḓani zwanga. Vha ri tshifhaṱuwo tshawe tsha sinyalala a tshi khou sinyalela vhaṱhannga vhararu vha vha tshi khou hana u rabela tshifanyiso. Vha ri a laedza uri hu yo vhaswa ṋanḓo ya mulilo hune ha ḓo poswa vhaṱhannga vhararu nga mulandu wa uri vha tshi khou hana u rabela tshifanyiso tshawe. Halleluya. Vanhu va vanhu va vavanuna lavo tiya va famba va lava madidzanda, va lava madihunyi, leri ri tshiveriwa, va tiva ntirho wa vona a wu chavisa, hileswo loko ku tshiveriwile ve ni langavi leriya, lava va nga teka Xadraka na Mixaka na Abednego va n'wi hoxa kheleni, va yi va tshwa va va wela le hi langavi, va tshwa va nge se nghena lava nga va hoxa. Vha ri ha nangiwa vhanna vha maanḓa uri vha yo vhasedza mulilo, uri vha yo ṱoḓa madanda one o fanelaho u vhasedza mulilo, o fanelaho u vhasedza ṋanḓo. Vha ri the way ṋanḓo ya hone ya vha yo vhasiwa, khamu ya hone yo vha i tshi kona u kokodza zwavhuḓi ya zwi posa muliloni. Vha ri yo fhedza yo dzhia na vhaṱhannga vhararu vhe vha vho rumiwa uri vha dzhie Shadraka na Mishaka na Abednego vha pose muliloni, ya vha kokodza ya vha posa muliloni. Halleluya. Xikwembu lexi Yesu Kreste hi yena tolo, hi yena namuntlha, hi yena laha ku nga heriki. Loko a nga ponisa Xadraka na Mixaka na Abednego, hi yena loyi gandzelaka yena. Se hi nga veka hi chava yini loko hi tikuma hi kha hi chava munhu njhe? Ku na Nebukadnezar a ri hosi yikulukumba, a fana na va Ramaphosa. Ramaphosa va ku tiko hinkwaro a ku a ri tirhi khongela, a swi ri tano ka Nebukadnezar, a xi chaviwa hi tiko hinkwaro. Mulilo ho vha na u tshuwa khaye a ya ṱolela ṋangoni ya mulilo musi a tshi ṱolela a vhona vhaṱhannga vhana vha tshi khou tshimbila muliloni vha ri a vhuya vhudzisa vha ri na vhana vhashu vha posa vhaṱhannga vha ngana muliloni vha ri vha posa vhaṱhannga vhararu vha ri khou vhona vhaṱhannga vhana vha tshi khou tshimbila mara wa muṋe wa hone u nga ndi mukololo wa Mudzimu. Haleluya. Eka marito ya yena le ndzhaku loko a ku n'wina vafana Xikwembu hi xihi mara zwino se wa xi tiva Xikwembu se ku ri ni vona un'wanyana enge i n'wana wa Xikwembu mara loko a byela vafana lavaya u ta ni Xikwembu hi xihi xi nga mi lamulela ma swi vona se mara loko a ya ya languta a swi vona ku hayi boyelewa hi ya n'wana wa Xikwembu se hi nga chavisiwi hi nchumu a hi yimeni mahlweni ka Xikwembu Xikwembu nhlamulo xiyimo lexi mi hlanganaka na xona rito ma ni ya swi khongela. Vha ri kha ri yelele maipfi e Nebukadanezara a amba musi a tshi kha ḓi shavhisa vhaṱhannga vhararu, uri ndi ufhio Mudzimu ane a ḓo ni lamulela zwanḓani zwanga. Mara ṋamusi ndi ene Nebukadanezara a no khou amba uri wa muṋa u nga ndi mukololo wa ṱaḓulu. Vha ri vhathu vha hashu naho nyimele yo tou itisa hani, ri songo ofha, ngauri ri na Mudzimu wa maanḓa. Mudzimu a nga si kundwe nga nyimele yawe. Haleluya. Se to mhaka yi ku vanhu a va ti va ta khongela va rivaleriwa swidyoho. Xidyoho hi xona mudlayi wa munhu. Xidyoho hi xona xi yisaka munhu rifini. Hi ku loko mi yi fela xidyohweni a nga ha a nga ha pfuki. Loko mi fela xidyohweni mi tlhela mi ya fa rin'wana rifu. Se ni chava ku n'wina vanhu tanani mi ta kombela Xikwembu mi ku mina ni dyohile. Mi kota ku Xikwembu xi mi rivalela mahikwavo, xi mi basisa, mi nyenya thyaka la misava mi ta kuma ku hlayiseka. Vha ri ndi ngazwo vhathu vhoṱhe vho fanela uri vha ḓe vha rabele vha ṱoḓe u hangwelwa zwivhi, uri musi vha tshi bva kha ḽino vha yo wana vhutshilo vhu sa fheliho, vha hangwelwe zwivhi vha wane mukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa, uri vha kone u tshila kha ḽeḽi vha sa iti zwivhi, vha tshile vha tshi nengwa zwivhi, ngauri vha ri zwivhi ndi zwone zwine zwa vhulaya vhathu. Haleluya. Bazalwana a hi khongeleni Xikwembu hi tiyisile. Hi nga rhobi mimoya ya hina. A hi nga rhobi mimoya ya hina. A hi mi tikuma ni kha ni chumayela ni tani ni vulavula hi Jesu loyi a nga ri ku kona ka mina. Ni vulavula ni n'wi themendhela, ni hlaya Bibele kusuka hala ni ya fika hala. Ni mi khotela Bibele hambi ni nga yi hlayangi. Mi ni teka ku ni ya ka Xikwembu. Hi nga endli leswo. A hi hlayeni Bibele hi nga swi tiva ku Xikwembu xi kona ka hina. Vha ri vhathu vha hashu ri songo roba mimuya yashu. Wa kereka khamusi wo vhuya wa vha mufunzi mara Mudzimu u si naye. Vha ri wa vhala Bivhili wa i tiba wa i dovholola mara Mudzimu u si naye. Vha ri wa amba nga Mudzimu nga mulomo mara mbiluni u si naye. Vha ri kha ri ṱoḓe Mudzimu zwa vhukuma kuma ri mu wane. Ri kereke ri na Mudzimu, ri rabele ri funze ri na Mudzimu, ri tshi fa ri yo mu vhona. Haleluya. Yo mhaka bazalwana hina hi huma kwala tikerekeni bazalwana. Eh, na ni rivaleriwe ni ri kerekeni. A twa a ni hlangane na problem yikulu. Loko ni kuma vana va a va fa, xilo lexi a xi dlaya vana a ni nga xi tivi. Loko ni kuma vana loko a ku va sungula ku kasa a a va lova va za va ku five. Ni suka ni tshika vukati ni ni onesa vukati ni ku na famba. Ni ya kaya a ni n'wansati wa nchumu a ni pfuni nchumu. Ni suka ni famba ni hambana na vukati. Bazalwana ni khensa Xikwembu. Vha ri navho vha bva kerekeni tsho vhona vho tou rali vha vha khou bva kerekeni vho ri vho ṱangana naye muvhangeli vha na thaidzo khulwane vha tshi beba vhana musi a tshi thoma u swenda a tshi lovha vha beba wa vhuvhili vha ri vha vhuya vha ita vhaṱanu vha tshi vha tshi thoma u swenda vha tshi lovha vha ri zwa vhuya zwa ita uri vha ḓi vhone vha si mufumakadzi wa tshithu vhuhadzi vha ri vha onesa vhuhadzi vha ri ndi khwine ndi yo ḓi dzulela hayani vha ri a thi ngo thusa tshithu vhuhadzi Haleluya. mara vha ri wa Mudzimu wo a vha hangwela zwivhi. Se loko swi te tano bazalwana e ni kumeka se ni kha ni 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 tshama kaya ni fika laha ni nga famba ni ya le mapurasini. Hi ku loko ni ya mapurasini ni ya ni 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 ya tirha ni lava ku kuma mali ni ta phela ti nga Voko ra Yehovha ri khanyanani leyi nga tsandzeka ku lamulela na ndlela ya yena yi sivekani leyi nga tsandzeka ku twa xidyoho xa wena kambe xidyoho xa wena swi ta endla rihlaku. Leri rito ri ni vavisi ngopfu leri ni tivutisa ni swi twa ku ya se ri rhandza swidyoho swa hina vanhu hinkwavo. Vha ri nga mulandu vho ri vha vha sa ḓivhi tshine u khou vhulaya vhana vhavho. Vho ri vho tshimbila tshimbila vha balelwa mara vha vhuya vha ya kerekeni. Vha ri vha tshi swika kerekeni vha wana khou vhaliwa vese ine khou amba uri nga ngoho tshanḓa tsha Yehova si tshipfufhi tshine tsha kona u lamulela na nḓevhe yawe yo ngo dzinga ya kundwa u pfa. Ndi zwivhi zwaṋu zwi ni fhandakanya na Mudzimu waṋu. Vha ri u tshenuwa zwa zwino vha tenda vha zwi amba uri nṋe ndi mutshinyi, ndi mutshinyi muhulwane u fhira vhathu vhoṱhe. Halleluya. Loko swi ta tani ni sungula ku khongela vazalwana ni khongela ni ri kaya hikuva a kerekeni a ni ma swi vona loko ku khongeriwa kerekeni ko dansa dansiwa kwa ku yimayimiwa ni twa va ku nga disturbeka. Loko ni ri kaya ni ri nexe a ku ri hava munhu a ni sele na muti wa buti. Loko ni ri kaya ni khongela ni dzika ku impela mina ni dyohile ngopfu hayi mpela swidyoho leswi a swi ri kona ni humeseriwa tifoxolo leti a ni yivileni ni humeseriwa hinkwaswo leswi a ni yivile swikweleti leswi a ni kolotile ni nga hakeli Xikwembu xi ni komba xi ku hi leswi mudyohi vazalwana xidyoho xa dlaya. Vha ri musi vha tshi khou rabela vha vha tshi rabela nga maanḓa vha hayani. Vha ri ni a zwi vhona zwo ri dzikerekeni vha rabela vha tshi ima-ima vha tshi dantsa dantsa. Vha ri nda ri a thi ṱoḓi u khakhisa vhathu nṋe ndi ḓo rabela Mudzimu wanga ndi hayani. Vha ri musi vha tshi khou rabela vha hayani Mudzimu a vha dzumbululela zwoṱhe zwe vha tshinya. Vha ri dzifosholo dza vhathu dze vha tswa, zwe vha koloda vha sa humisi, vha ri Mudzimu a vha dzumbululela. Halleluya. Nda yingayinga na hezwo zwithu ni sa ḓivhi zwo ni zwi isa gai. Mudzimu a ri humiselani hangei mabulasini kha mukhuwa houḽa we na mutshela fosholo. Va ri vana va lava va nga tivi ku va ta endla yini hi swilo leswi va nga yiva. Va ri rito ra Xikwembu ri ri ka vona, Tlherisela laha u nga yiva kona. Vazalwana ni hluphekile ngopfu. Loko ni zama ni teka tifoxolo ni chela ndzeni ka saka tiharika tifoxo ni chela sakeni ni rila vusiku na nhlikani ni ku movha ni ta wu kuma kwihi we ndzhwalo wu ni yisa le mapurasini. Va ri va kuvanganya swilo zwoṱhe va panga sagani va ṱangana na tshililo muyani wavho uri goloi ya u khwala ya isa mabulasini ni ḓo i wana gai. Vazalwana loko swi te tano ni zama a kha ḓi ṅwaliwa marifhi ni tsala papila ni bela boti ni ku heyi boti a va tala ku vuya hi thekisi loko va fika va tlhela hi yona. Se ni tsala papila ni ku boti hala kaya hi ku laveka mi vuya hala kaya va ku a ni nge vuyi sweswi ni ta vuya hi December. Va ri va ṅwala khaladzi yavho murifhi vha khou vha vhudza uri vha vhuye khaladzi yavho vha ri ndi nga si vhuye zwino ndi ḓo vhuya nga December. Vazalwana ni hluphekile hi xidyoho lexiwani ni khongela va ni nga loko ni khongela tifoxolo a ti ta mahlweni ka mina loko ni khongela tidikinfoxo a ti ta mahlweni ka mina. Vazalwana ni tikeriwile swinene ni mbhoni ya xidyoho. Mativa loko swi te tano ni khongela vusiku na nhlikani kutani rito ra Xikwembu rin'wana ra masiku na etlele xi ku famba u ya swi cukumeta endhawini leyi u nga ta ka u nga koti ku swi vona u nga ha koti ku swi teka. Va ri vo tambudzwa zwinzhi nga mulandu wa zwivhi. Va ri vha tou vha ṱhanzi a vha khou amba zwe vha pfa. Va ri vho dzhena fhasi vha rabela vha tshi khou lila uri iyi thundu ndi ḓo tou ita hani. Va ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha Mudzimu a vha fhindula vha ri dzhiai thundu yeneyo wa tswa u yo u i laṱa fhethu hune a u tsha ḓo dovha wa kona u i swikelela a u nga dovhi wa i vhona na ḽiṅwe ḓuvha. Halleluya. Se mina ni hleketa ku ndhawu leyi ku nga va ku ri tholete loko no fika ni chela tholete ni nge he swi voni. Ku kuma swa ku minkarhi ya khale ya vo 86 titholete to tala a ku ri hava a hi ya nhoveni laha a ni tshama kona na vabuti a ku ri murhangeni a ku ri hava tholete. Mativa ni tikeriwa swinene ni nga ti kuntoyeni ni tsala papila ni boti va khoma la kaya titholete loko ku ri hava tholete xitandini va khoma ku laveka tholete boti va ku a ni ta vuya ni swi vona hi December. Va ri tshifhinga tshetsho tsha kale vha humbula muhumbuloni wavho zwo ri arali vha zwi posa thoilethe vha nga sa kona u dovha vha zwi vhona. Mara mashudu mavhi he vha vha tshi dzula hone ho vha hu si na thoilethe. Vha ri vha ita maano vha ṅwala khaladzi yavho vhurifhi uri goḓi hu pfi hu khou ṱoḓea thoilethe arali hu si na thoilethe ri a fariwa. Vha ri khaladzi yavho vha ri ha ni ḓo zwi vhona ni tshi vhuya nga December. Halleluya. Xidyoho xa xa dlaya xidyoho xa dlaya vazalwana laha a ni tshama kona a ni tshama inge ni xisiwana ni nga lavi na munhu kusuhani na mina ni kha ni rila vusiku na nhlikani ku fika laha ni nga khongela rin'wana ra masiku loko ni khongela Xikwembu xi ni komba damu ra ka Makuleke xi ku fambe ya hoxa swilo leswi le dan'wini ni tlhela ni Ka n'wana ka swidyoho swi. Vha ri musi vho tou laṱa vha tshi vhuya hayani vha tshi rabela thundu si tsha ḓa. Vha ri vha rabela vha tshi ṱoḓa i si tsha ḓa. Vha ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha musi vha tshi khou rabela vho dzula tshiṱangani, vha ri Mudzimu a vha ṋea vhuṱanzi u takala zwithu zwau zwo hangwelwa. Haleluya. Ku Yesu Kreste hi yena wa tolo na namuntlha na hi laha ku nga heriki. Loko hi langutisa va Xadraka na Mixaka na Abednego, hi twa hosi Nebukadnezar a ku, "Hey, nawu wu vekiwa hi mina sweswi. Loko nga ta sandza Xikwembu xa xa Xadraka na Mixaka na Abednego, miti ya vona yi ta ngatala." Va vitaniwa tiko hinkwaro. Hi yena a vitane tiko ku ta khongeriwa xifaniso xa yena. Mara sweswiwani wa cinca Nebukadnezar. A va ndzi tshama ni vona Xikwembu xo lamulela ku fana na lexi. Vanhu va cheriwa ndzilweni va nga tshwi, va kumeka va kha va hanya. A va vulavula lava ya nga va rhuma phela, lava nga sala phela, lava nga kucetela leswaku Xadraka na Mixaka na Abednego va cheriwa ndzilweni. A va va landzuku na miti ya vona na vana va vona. Hosi wa tiveni. I Nebukadnezar loyi a xisi tiko, a xisi tiko ku ku hava Xikwembu xin'wana. Xikwembu hi mina. Mara se ha n'wi twa u hundzukela tiko. A ku dzunisiwe Xikwembu xa Xadraka na Mixaka na Abednego. Hi xona Xikwembu. A ndzi tshama ni vona Xikwembu xo lamulela ku fana na lexi. Vha ri ngazwo vha ima vha ṱhanzi ya uri Yesu Kristo u ḓivha ene mulovha na ṋamusi na lini na lini. Vha ri Yesu Kristo no ḽa wa lamulela Xadraka, Mixaka na Abednego zwanḓani zwa Nebukadnezara, ndi ene Mudzimu wa ṋamusi. Vha ri Nebukadnezara o ima a tshi nga khosi, o ima a tshi nga Mudzimu, uri kha vhaṱhannga vhararu a huna ane a ḓo ni lamulela, mara musi o no vhona ndamulelo, musi o no vhona u lamulelwa vhaṱhannga vhararu. Moya wo kwetsima wu lava vanhu ku va tirhisa. Moya wo kwetsima wu kona ende wa rila ende wa vilela. Wu lava vanhu lava a wu nga ta tshama ehenhla ka vona. Va famba va ya matikweni hinkwawo va ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli. Lava nga ta ka va nga pfumeli va ta va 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 ta avanyisiwa, lava nga ta pfumela va ta hlayisiwa. Vha ri mungana muhulwane ndi Bivhili. Vha ri vha i khonani na Bivhili, u songo vha khonani na vhathu. Vha tende vhathu vha hashu u songo fhurana. Sarani wa tshi khou beba nga lwendo u songo fhura vhaṅwe. Vha ri mungana hu songo itiwa. Kha vhe mungana na Bivhili. Ndi hone a tshi ḓo tshimbila lwendo. Vha ri ngazwo Yesu o ri yani mashangoni oṱhe. Muṅwele mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. A tendaho a lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tendaho u ḓo laṱwa. Haleluya. Ee, Yesu Kreste wa swi vona ku se nkarhi yi vona. Minkarhi leyi nga byeriwa yona yi tshinelile. Ku hava loyi a nga swi voni ku tiko ri cincile. Tiko se ri hlangananile. Sathana u le ku chumayeleni. Ku matini na tiyindlu leti va ngo vavanuna va rhwalaka vavasati va vanhu va etlela kona. Hambi va ri kwini tiyindlu tetiya. Va ri teka munhu a nga suka la na nsati wa munhu a etlela kwale hi tshamaka kwala blokeni. Ku na tiyindlu ti nga makiwa hi Sathana. Loko tilonji ku na ku na mabreme na mabyalwa yo hambanahambana. Ku humesiwe na na mabyalwa lama ku a nwiwa hi vavasati. Mativa mi ta kuma vana va hina tithaveneni. Sathana wa chumayela vavasati. Ina mzali wa hina. Sathana wa chumayela u vekile ti u vekile na sanana hinkwako lomuwani. U vekile tithavhene hinkwako lomuwani. Vana va hina mativa loko mi ya mi kuma swivanana swo tani swi tomi mabodhlele. Vutomi mabodhlele swi le kumeni. Va ri kona vutomi byi byi tsakisa. Vazalwana na hina va mhani loko hi ri na vana va vanhwanyana a ri na xigangu loko a vuya na purasi ra mungati loko a vuya xaveriwe swilo mungati ri ni teka cukumeta le kule mabodhlele ya nghena tifirijini ni cukumeta le kule ri nge sapoti satani hi ku dya swidyiwa swa loko n'wana a vuya na purasi ra mungati loko mi dya purasi ra liya mu kucetela ku a yi mahlweni a yi mahlweni a a handzana na lava nga ta n'wi xavela sa a swi laveki na n'wina mi sapota kwalaya. Vha ri tshifhinga tsho vhifha. Ivangeli khou welwa nga tshifhinga tshone. Vha ri na riṋe kha ri ime nga milenzhe. Vha ri Sathane o busy o dzhena o dzhena shangoni u khou tshumaila. Vha ri u khou nakisa zwivhi nga nḓila i mangadzaho uri vhathu vha dzhene zwivhini vha tshi vha vha khou ita zwivhuya. Vha ri vhana zwa zwino vho tshinyala. Vhana vha vuwa dzithaveni vha ri na dzinnḓu dzo fhaṱiwaho dzine ha itwa zwivhi nga ngomu hu tshi nga khou itwa zwivhuya. Vha ri na na riṋe sa vhazalwane ri songo sapota vhuvhi. Vha na muzalwane u na ṅwana ane a khou ita zwa vhuhulenda a tshi vhe na na grocery hayani. Vhana vha u tshila ine grocery vha khou sapota vhuvhi. Iṅwe nḓila khori ya i phanḓa na vhuvhi. Vha ri ṅwana a vhala tshi vhuya nazwo vha dzhia vha tshi laṱa nnḓa. A tshi vhuya na mabedoro vha dzhia vha tshi laṱa nnḓa. Vha ri na riṋe ri songo sapota vhuvhi. Haleluya. Vazalwana a hi kombeli ku Jesu wa hina thyaka a nga rilanga. Laha hi tshamaka kona a hi tshameni hi basile. Na n'wana wa n'wina loyi a a dyohaka a za a swi vona ku mhani leswi a va swi lavi. U ta za u ta swi byela kule etikhoneni a nga vi na swona laha kaya. Se varhandziwa hi COVID leyi loko ni tlhelela kaya ni horile mavabyini. Va tiva ni nyikiwa tivhese ni nyikiwa ka Vaefesa 6 ni nyikiwa ka Vaefesa 6 verse 10 ni ri mubedweni mativa ni khongela ni dzika ni khongela ni dzika va tisa mimirhi va kha va kungurucha va lava va le va le va le xikhongelweni mativa ni ni fambile ni ya bibele ku a ni a ni ti vabyela mativa ni fika la ni ni nga nyikiwa tivhese mativa loko ni nyikiwa tivhese ni fika la ni nga tivi ku ni ta yi hlaya kwihi ni swi tiva ku hi byona vutomi bya mina ni fika ni landza tinese ni ku a ni kombela bibele ra nga na bibele a van'wana va ku a hina hi hava bibele mativa munhu wa Xikwembu ni tisela un'wana loko a ni tisela un'wana nese ya ku a yi kona leyi nga pfula yona ntirho ni sungula ku hlaya laha ka Vaefesa ni sungula ku hlaya laha ka Vakorinto ka Vakorinto 15 verse 57 ni hlaya hi leti a ni ti nyikiwa moyeni ni hlaya ni swi twa ku se na hlula ni swi twa ku se na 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 hanya se vazalwana a hi yimeni ka Xikwembu rito ra Xikwembu. Vha ri vhone tshifhinga tshetsho musi vha tshi khou ṅwala nga ri Mudzimu wa vha fha dzivese. A vha fha Vhaefesa 6 verse ine khou amba zwori tsho salaho khwaṱhani murenani. Vha ya fha na Vhakorinta 15 verse 57 na ye khou khwaṱhisa zwori tsho salaho. Haleluya. Na ku va loko ni hola ni tlhela ni ya kaya ni khongela ni ku Xikwembu ni kombela ku lava va ha fambaka vafundhisi va wena ni swi vona ku COVID loko yi nghenile loko ku fiwa ku tetani vanhu vo tala va ta lova ni ku pfuna lava yisaka rito ra Xikwembu va tsutsuma tindhawu hinkwato ni swi twa ku vuheli ni ku se loko swi gimete na ku rhangela ku nga ha rhangeriwi ku nga ha khongeriwi ni swi vona ni mhaka ya Sathana a pfala tikereke ma tiva ni khongela ni rila swinene ni rila ni ku hayi mani Xikwembu nyika xinkadyana nyika xinkadyana va tsutsuma kwala va nga ta fika kona na swi vona ku se sweswiwani tiko ra hela se a hi tiyeni matimbeni ya hosi. Vha ri musi vha fhola vho vha na tshililo tsho ri Mudzimu wanga ri fhe tshifhinganyana. Arali dzikereke dzo valiwa na ipfi ḽau ḽi sa huweleliwa, ifha vhahuweleli vha ipfi ḽau tshifhinga vha huwele ipfi ḽau. Vha ri vhathu vha hashu tshifhinga tsho fhela. Haleluya. Xikhale wu heleli vazalwana. Va ri Yesu Kreste hi yena tolo, hi yena namuntlha, hi yena ku fika hi laha ku nga heriki. A fambani matikweni hinkwawo, mi ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli. Loyi a nga ta pfumela a khuvuriwa u ta hlayiseka. Loyi a nga ta a nga pfumeli i swa yena u ta avanyisiwa. Vha ri tshifhinga tsho fhela vhathu vha hashu mara Yesu Kristo ri yani mashangoni yoṱhe. Ni wane mafhungo maḓifha kha zwivhumbwa zwoṱhe. O tenda wa lovhedzwa u ḓo tshidzwa, a songo tenda u ḓo laṱwa. Haleluya. Yo mhaka vantshwa mi mi khongoteliwa. Ma swi vona ku swo fana na mina vo vo pheleni. Ni mukhegulu na ku famba ni swi koti. A na ha swi koti ku endla swa Xikwembu. Mara n'wina vantshwa mi na matimba lamakulukumba. Ma swi kota ku tsutsuma mara a mi lavi vhangeli. A ma swi kota ku ya kun'wana na kun'wana mara a mi lavi vhangeli. Hikwalaho ka yini mi nga lavi vhangeli mi lava ku cukumetiwa na? Mi ta tisola rin'wana masiku. Loko mi chuchudzana evanghaneni swi fika Sunday school. Va ku loko un'wanyana a dzaha fole u ri ringeta. Ivi na wena u ringeta fole leriya hi makuma ri ya akela. Se a swi endliwi leswi wa mi nga pfumeli. Hi yo mhaka yi ku munghana i dlayi, munghana wa ku dlayisa. Yena a sala a hundzuka. Vha ri na vho vhaswa farani ivangeli. Vha ri na ni khou ṱoḓa u laṱwa naa? Vha ri ni songo tenda u fhurwa. Vha ri ni khou vha vhona vho no aluwa mara vho ni kha ḓi vha na maanḓa. Vha ri fara ivangeli u gidime nayo. Ni songo tenda u fhurwa nga dzikhonani, ni songo tenda u fhurwa nga dzibangana. Vha ri u ḓo laṱwa. Hileswi un'wana na un'wana loyi a swi twaka ku a ni rivaleriwangi, wa za u tikuma u ku ni rivaleriwile, mara wa ha khoma xidyoho, wa hemba tisechi, ni langutisa. Moya lowo kwetsima a wu lavi xidyoho. Moya lowo kwetsima wu lava ndhawu yo basa. Moya lowo kwetsima wu lava munhu loyi u nga ta ku loko u vulavula na yena a wu twa. Ene wa yingayinga mani. Kasi u kuma swa ku u teka vakhalabye u va hoxa, lava va pfumelaka u va hoxa. Hikuva yingayinga moya lowo kwetsima wu tele. Wu lava vanhu lava a wu nga ta va tirhisa, mara vantshwa, vantshwa, vantshwa va tsutsuma tsutsuma na tifoyini. Exilungu a xi ku xo va vevukisela, xilungu a xi ku xi va vevukisela ku va ta dyondza hi tifoyini. Se tifoyini a ta ri ta xikolo, tifoyini i ta swigangu, tifoyini se ti vona swilo swo tala, se va hambuka hikwalaho ka foyini. Vha ri ndi ngazwo muthu muṅwe na muṅwe o fanela uri a hangwelwe zwivhi, uri a kone u tshila a sa iti zwivhi. Vha ri arali u tshi ri wo hangwelwa zwivhi u tshi kha ḓi kona u ita zwivhi, vha ri a wo ngo mu wana. Ṱoḓai tshithu tsha vhukuma. Vha ri vhaswa ṱoḓani Mudzimu. Vha ri hu na dzifounu dzo ḓa dzi tshi nga dzi khou ḓo leludza zwithu, mara dzi khou laṱa vhana vha vho riṋe. Vha ri bvani dzifoununi ṱoḓani Mudzimu ni mu wane zwa vhukuma ni tshile ni sa iti zwivhi. Ee, vomi yanga, kha ri ṱoḓe Mudzimu nga nḓila yo fanelaho. Xikwembu xa hina lexi xa hanya. Xikwembu xa hina xa vulavula. Xi vulavula na munhu mbilwini ya yena. Xi nghena mbilwini xi vona leswi n'wi hluphaka. Na n'wina n'winyi ma swi tiva. Ni ni vula na na tinoni. Na tinoni loko ti siyiwile hi vavanuna va tona. Loko munhu a sungula ku haha a ya teka un'wana n'wanuna. Loko a ya kwale ka un'wana n'wanuna, n'wanuna loyi a ku nga ha yi Hi ku yena u tiva a hi munhu wa xigangu. He Mudzimu hoyo u ya tshila. Xikwembu lexi xa hanya. Mina ni vile noni ni tekanga. Na ha ri munhu lontsongo. Mara khale loko ku va noni a wu yisiwa magoveni. Va ku ku yisiwa magoveni na mina a ni pfumelanga. Evhangeli yi nge se va kona. A ni pfumelanga ku ya magoveni mina lava yi goveni. A ni pfumelanga ni tshamisa sweswo va ni cukumeta. Mina n'wana ma tiva tsanana. Mativa a nga mani hi ku a ni nga twi nchumu. Hi landza xidumbu Joni. Ni vulavula na vomazalani ku ku laviwa xidumbu Joni. Ku laviwa mhanitsongo va ku mi ta. ku mi n'wi bebulele n'wana va ku a hi ku loyi ku ri u na xikwembu baba yena u na xikwembu a nga pfumeli ku ya magoveni u na xikwembu a ni na yena ni famba na munhu wa xinuna va tiva n'wana a nga mami xikwembu lexi ku ri ku Vha ri mianga ri na mudzimu wa tshilaho, mudzimu a sa baleli, mudzimu a sa kundwi. Vha ri naho nga vha vho siwa khamusi nga mukalaha, vha ri vhone vho siwa nga mukalaha wavho vha tshi kha ḓi vha muṱuku, vha pfi vha funa u hwaliwa vha iswa miedzini, vha ri vha hana ngori vha tshi ḓivha zwa uri vhone vha na mudzimu wavho, mudzimu wavho a sa balelwi nga tshithu, mudzimu wavho a sa kundwi nga tshithu. Loko ni nga yangi magoveni ve na nga sele wolowo va nga hi fambi na yena u ta famba na xikwembu lexi va ngo u na xona va ni tshika ni famba va ku vona laha paka station a ni nga dyi mavhiki va tiva loko hi famba hi kha hi ya dorobeni ku landza xidumbu a ni kasa kunene ni bebule n'wana matolo ma nga pfumeli ku a ni nga dyi nchumu n'wana loko a mama ku ri hava masi mara n'wana luya loko ni pfuka nampundzu ni endla mukapu ni n'wi dyisa mativa a tiya a nga bili mativa ni ni famba hi za ni ya vuya na xidumbu ni na munhu wa n'wanuna hileswo xikwembu yi khandze mativa ni vuya ni khongela ni ku xikwembu xa mina ni lava ku ngati ya mina leyi yi filokisa a na hi lavi n'wanuna un'wana ni lava ku ngati yaleyo mudzimu ya pfa Veri Xikwembu xa hina xa twa, va ri mudzimu wa vho riṋe u ya pfa. Vha ri mukala wavho musi vha tshi vha tshi lovha vha vha na ṅwana muṱuku. Nga mulandu wa uri vhone vho vha vho bva kha lushaka lwa themba mudzimu wavho, lushaka navho nalwo lwa vha laṱa. Vha ri mukala wavho wo lovhela makhuwani. Vha dzula uri mukala vhathu vha vha thusa u yo tevhela mukala wavho makhuwani vha vha laṱa vha si tende u vha thusa. Mara vhone vha vho themba mudzimu wavho, mudzimu wavho a vha lwela, mudzimu wavho a ima navho naho vha si na zwiḽiwa, mara mudzimu wavho a vha lamulela. Amen. Xikwembu lexi xidyoho lexi mi nga na xona loko mo byela xikwembu straight xikwembu xa hina xi kahle mani a mi byeli hina a mi byeli mufundhisi mi nghena ndzeni ka yindlu mi humesa swidyoho swa n'wina hinkwaswo a loko ni ri oxi a leswo ni tsandza a leswo ni tsandza ni swi koti ni byela xikwembu ku xikwembu mina na tsandzeka hi oxi ene xikwembu loko xi languta xi swi vona ku ntiyiso xa mi susela ku swi twa ngati yi yele ku be. Vha ri musi mukala wavho vho no lovha, vho ri vho rabela Mudzimu vha ri, Mudzimu wanga, a thi tsha ṱoḓa muṅwe munna. Vha ima lovha, vha ri nangwe Mudzimu wa vala. Vha ri na riṋe Mudzimu washu a hu na tshine tsha mu kunda. Vha ri arali u phombwe, u khou ita vhuphombwe ngauri u khou kundwa. Mara vha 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 vhudza Mudzimu uri Mudzimu wanga ndi phombwe, vhuphombwe a thi tsha vhu funa. Vha ri Mudzimu u ḓo hangwela zwivhi, a dovha a vala na malofha aneyo, wa tshila u a kundaho. Haleluya. Ase mina na xi khensa Xikwembu a a a xi lo ni tshika a ni nga va na mavabyi a nghenile ni kha ni tsutsuma na tiko hinkwaro va tiva ku ri hava nchumu ni twa ni khensa Xikwembu hi swona loko swi te tano mazalwana ni swi vona ku Xikwembu lexi xi na mina hi swo swi endlaka ku ni nga xi tshiki loko ni twa evhangeli ya kona ingaku ya hambana na leyi ni yi tivaka a na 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 salela na salela hi leswi munhu a nga na moya wa Xikwembu loko a chumayela ma swi twa ku ya ma twa ma twa ma swi twa ku loyi u vulavula ntiyiso se a hi landzeli lexi nga ntiyiso hi nga landzi ku njiyanjiya a hi landzeli lexi nga ntiyiso munhu loyi a vulavulaka a hanya vulavula eka hanya ku byela van'wana ku he u tshika xidyoho he u tshika xidyoho wena u le endleni a swi laveki byela munhu loko va ku langutisa va kuma swa ku ya na yena u tshikile mina na khongela va ni tshikisa se va zona leyi fanele yi khongela hi rivaleriwa xidyoho xidyoho xi dlaya ene sweswi xidyoho xi tsutsuma hi rivilo ku ta mavabyi ku ta mavabyi la xi lava munhu xi n'wi dlaya a nga se za a a vona Xikwembu se mi na laki vanhu va le Venda mi na laki va tiva mi na laki vanhu lava tshikaka tiyindlu ta vona va tsutsuma hi matiko va mi tisela vhangeli va mi tisela vutomi va nga yi tlanga hi byona. Vha ri vho livhuwa Mudzimu we a ima navho u swika na ṋamusi. Vha ri ndi ngazwo heyi ivangeli a vha nga i ṱutsheli. Vha ri ndi ngazwo a vha ṱoḓi vhathu vho no tamba nga ivangeli. Vha ri vha ṱoḓa vhathu vhane vha shumela ivangeli nga maanḓa na nga maanḓa. Vhathu vhane vha shumela ivangeli vha na muya wa Mudzimu. Uri ivangeli musi vha tshi huwela i ye dzimbiluni dza vhathu, i dzhene dzimbiluni dza vhathu. Vha ri vhathu vha Venḓa ni na mashudu. Wana vhakala vhane vha sia zwavho, vhakala vhane vha litsha zwavho, vha tshi khou tshimbila vha tshi khou tevhela iwe, uri vha u tshumaele ivangeli. Vha ri vhathu vha hashu ni songo Vha ri naho wa nga nanga u kha ḓi vha fhano shangoni uri nṋe Mudzimu a thi mu funi. Zwezwi ivangeli i tshi khou tshumaeliwa wa hana wa landula. Wa rera wa madzhena mavhiḓani wo ralo. U tshi fa u khou ya fhira nga kha Mudzimu. Ngauri Yesu Kristo u ḓo ri u tshi fa a tshi sedza uri u na malofha anga na mbiluni, a tshi wana uri a hu na malofha anga a ri ya ima hafha. Vha ri zwavhuḓi u ṱoḓa Mudzimu ri tshi kha ḓi vha vha tshilaho. Ri feni na Mudzimu. Ri fe malofha a Kristo o ri swaya dzimbilu. Haleluya. A hi tweni ka va ina tshaku ko Nikodemo. Nikodemo a ri mukhalabye. Loko Yesu a ta a fika a chumayela, Nikodemo a ti hlawula na vafundhisi van'wana a ti hlawula a ngungumela na vusiku. A swi tiva ku rito leri ni nga ri twa ndzi tshama leri twa. A famba a ya ka Yesu. A fika ku vulavula hi ku tswariwa ra vumbirhi. Ni nga tswariwa njhani ra vumbirhi ni mukhalabye? Ni nga swi endlisa ku yini? Se Xikwembu xi ku loyi a nga tswariwiki hi moya na mati, hayi a nga ngheni. Hikuva na mufundhisi wa Israyele a se u yi tivi mhaka leyi, se u va dyondzisa yini va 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 u va dyondzisa yini ku mufundhisi lonkulu se u va byela yini? A swi nge koteki va ku ni ku byela sweswi ku munhu loko a nga tswariwanga ra vumbirhi a nga yi mahlweni a kusuhi na Vha ri khou na Nikodimo we a vha mufunzi muhulwane. Mara musi a tshi pfa Yesu Kristo a tshi khou amba nga u bebwa nga huswa, o vha na u kanganyisea ngori o vha sa zwi ḓivhi. Yesu Kristo o vhuya a mu vhudzisa uri, U mufunzi muhulwane, u si zwi ḓivhe hani? O amba Yesu a ri, Ngoho ndi a u vhudza, arali u sa tou bebwa zwi tshi bva maḓini na muyani, a u koni u vhona muvhuso wa Mudzimu. Haleluya. Se lava lava ku khongela va rivariwa swidyoho va ta lava va ri ka hina. A hi nyaki ku twa va amela. Hi lava ku mi swi tiva. N'wina hi wexe mi swi twa ku mi na Xikwembu. Mi khongela mi hlangana na Jesu. A mi teki swa hina mi teka swa Jesu. Hina hi mi nyika Jesu yena muhanyisi. Hina hi mi nyika Jesu ku yena a nga ta ta fela vanhu. Yesu Kreste u tile a ta tinyiketa. A tinyiketela ku fela mina na n'wina leswaku hi ponisiwa. Se loko n'wina mi tshika nkateko lowu, a hi tivi mi ta rivaleriwa hi mani. Se loyi a lava ku rivaleriwa u ta kwala a ta khongela. A vula xidyoho xa yena a byela Yesu. A mi byela yini? Mi byela Yesu. Hambiloko mi tlhele ni makaya khongelani Xikwembu xa mi vona. Mi vula swidyoho swa n'wina. Ma tiva ku khongela Xikwembu swa nandziha. Ku khongela Xikwembu swa nandziha a mi byeli munhu. Mara hina hi lava tikereke leto hi fika hi byela munhu ku a mina ni rhandzana na ximanimani hi byela munhu. Munhu loyi loko a suka a ri mufundhisi a ya byela van'wanyana. U ya byela u tekela munhu mhani luya nsati. Ma swi vona? Se Xikwembu xa hina mi byela xona. Mi true. Mi vulavula na xona mi xi byela mahungu hinkwawo. Loko mi kombela ku mi rivalela. Xikwembu xa rivalela. Vhane vha sathu hangwelwaho zwivhi ndi tshifhinga tshavhuḓi, tshifhinga tsha tshilidzi, tshifhinga tsha u hangwelwa zwivhi. Ndi zwavhuḓi u ṱoḓa khangwelo zwino u tshi kha ḓi kona. Vhane a vha koni kha vha ḓe khavho. Vha ri fhano a ri kha vhafunzi, a ri vhudzi muthu mafhungo ashu. Ndi ngazwo navho vha sa khou vha vhudza zwavho, vha khou vha vhudza zwa Mudzimu. Vha ri u ya kha Mudzimu iwe muṋe, wa bula zwivhi zwau kha ene muṋe. Iwe muṋe wa vha na vhuṱanzi, u si vhudzwe nga muthu uri wo hangwelwa zwivhi. Iwe muṋe wo no wana vhuṱanzi wa vha iwe wo no ri vhudza uri nṋe Yesu ndo ṱangana nae o nkhangwela zwivhi. Vha ri zwa fhano a si zwa kerekeni. Une wa ya kerekeni wa vhudza muthu zwivhi, ngeno tshi mu vhudza u khou dzumba zwiṅwe. Vha ri hafha u ya kha Mudzimu iwe muṋe wa ṱoḓa khangwelo ya zwivhi. Ene muṋe a vha ene ane a u fha vhuṱanzi ha u hangwelwa zwivhi. Haleluya. Amen. Ene hi mara ku na xin'wana ni lava ku xi hundzisa ni twa ku moya wo ni susumeta. Loko ni ri kerekeni leyi, hi ku a ni rivaleriwi swidyoho ni ri kerekeni. Ma tiva loko hi ni siku helele ku dyiwa swilalelo kerekeni. Ma tiva loko swi te tano, hi hlengeletana hi tihuvo to tala. A hi pfuka nampundzu, a ku hi siku ri nga ta katekisiwa vana, a ku hlengeletiwa vana lava tswariwaka. Va ku siku ro karhi vana va ta va ta katekisiwa. Ma tiva loko hi pfuka nampundzu, mina vhele hi ku lava ka mina ni tala ku tirha kerekeni. A hi tela kerekeni loko yi ku vo ma 4, hi pfuka hi khongelela ntirho. Loko ni khongelela ntirho, ma tiva ni kombiwa va mhani lava nga susa makhwiri, vana lava nga susa makhwiri, ni kombiwa swivanana swi ka swi rila. Swi ku nyamuntlha tintangha ta hina ta katekisiwa, hina mara a ha ri kona, hi cukumetiwile. Ha rito leri ri tikela mani, ri tikela ni kuma vana va tele va kha va rila va ku yo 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 yo. Va ka hi fanele hi katekisiwa na tintangha ta hina. A a ni tsandzeka ni tsandzeke ku tikhoma. Loko ku fika mhani mufundhisi na ni va hlamusela ni ku loko ni khongela ni vone mhaka leyi. Hey, yona yo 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 yi nga ni humesa kerekeni. Va ku vulavula yini loyi? Ni vulavula hi tiphilisi ta nkunguhata. Hina va vone kha hi pfumala vana. Va loko ku dlaya vana. Hina hi lava vana vona u ta dlayeni. Ni ya byela yisa kerekeni a va ni tshamela xikungu va ku loyi u fanele a susiwa loyi mina vasati va hina va ha lava ku ya xikolweni se u ri ku nga dyi tiphilisi a hi leswo ni endliwa xikungu va ku ni tikeriwa swinene xihloko lexi ni nga swi vula tisa e va fika laha se a va ni nyefula nyefula se ni swi vona ku ala se hi ya kwina se ni khensa Xikwembu hi sweswo. Amen. Vha ri vha livhuwa Mudzimu, vha ri vhone vho hangwelwa zwivhi vha kerekeni. Mara ngauri vha vha tshi khou rabela, vha ri Mudzimu o vhona zwine a vha sumbedza. Vha ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha sumbedza vhomme na vhasidzana vho bvisaho vhana vha sa athu bebwaho. Vha ri vho vha tshi vha na tshifhinga kerekeni tshine ha ḓa vhana u ḓo rabeleliwa. Vha ri musi hu ḽo vha ḽi ḓuvha ḽa u rabela vhana, vha ri vha vha khou vhona vhana vho bvisiwaho vha sa athu bebiwa. Vha ri vha vha tshi khou lila vha tshi ri dzithanga dzashu dzi khou rabelelwa ṋamusi, thanga dzashu dzi khou fhaṱutshedzwa ṋamusi, fhedzi nṋe ro ro haneliwa nga iwe nṋe ro haneliwa u ya shangoni. Vha ri vha vho zwi vhona vha kerekeni. Vha ri musi vha tshi amba zwine Mudzimu a vha sumbedza zwa vusa pfiripfiri kerekeni. Vha ri ndi yone yo vha bvisaho kerekeni i tshi khou amba na musi vha khou amba evangelini vho bviswa kerekeni ngauri vha tshi amba zwine muya wa Mudzimu wa vha sumbedza zwone. Haleluya. Kombela lava lava ku khinsama va khongela. Vha ri vhathu vha no kho ḓo hangwelwa zwivhi kha vha vha Va rivaleriwa swidyoho. Lexi ni hlulaka ku byela Xikwembu. Vha ri zwine zwa vha balela vha vhudze Mudzimu. Ndi tshifhinga tshavhuḓi kha ri sendele phanḓa ri ḓe ri rabele. Ndi tshifhinga tshavhuḓi tsho ri ḓe ri rabele. Kha ri sendele phanḓa ri ḓe ri rabele. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo bva. Zwo sala kha nṋe uri nṋe ndi ita mini ngazwo. Ndi ita mini nga ipfi ḽe nda ḽi pfa.